Hello ripengrang, rimchaksotaia changsatai ia angni gitalgipa video-na, nagemingna attamo nigiparangna sakantinan attamnam aro pringo nigiparangna sakantinan good morning mo. Nagemingna an·ching date-ko nichengna. Ian date de 1 ja 5, 2026 mo. Nagemingna na·simang da·al 1 tarikoni name dake nimingna kal·e nina gita man·gen mo. Ian 2026-niba ja 5 ong·taengjok, May 1 tarik mo. Ian salde Sukrobar sal ga·akenga. Na·simangba ma·sia mo. Nagemingna ripengrang an·ching 30 tarikni kal·gimin first round aro second round-rangko bang·gija nipile ra·chengna. Ian first round re·bajok 30, second round re·bajok 99 mo. Bebe gitan ripengrang, 30 tarikode angni on·gipa gutirangde second round-oba aro first round-oba success ong·na gitan man·taijaha mo. Indiba na·simang da·al gittamgipa salko nikangna gita man·gen, gittamgipa salna ra·baenggipa gutirangko na·simang nikanggen mo. Bebe gitan salgni ong·engaha mo, success ong·jaenga. 29 aro 30 tarikode second round aro first round-ba success ong·na gitan man·jaenga mo. Uni kri gitan da·alde ripengrang gittamgipa sal ong·engaha mo. Na·simang da·aloni name dake nimingna kal·e niangna gita man·taigen mo. Nagemingna an·ching bebel damgija 1 tarikna ra·baenggipa house aro ending-rangko joljol nie ra·skainaha. Ian house-o baitako baitako ra·baenga mo. Ian house aro, sorry, house aro ending mo. Ian house-o 2 aro 5-ko ra·baenga. Ending-o 8 aro 6-ko ra·baenga mo. Iarangko na·simang da·alsalni gisepo na·simangni esaprang ba idea-rang baksa meliengachim ong·ode na·simang skanggipa ianiko 28 aro 26 dake kal·bo aro 58 aro 56 dake kal·bo mo. Nagemingna na·simang 86 aro 25 dakeba kal·bo mo. Na·simangni esaprang ba idea-rang baksa meligenchim ong·ode, indiba na·simangni esaprang ba idea-rang baksa melijaenga ong·ode, kal·gijaba donangsrangaibo mo, ripengrang, mainanoba iade nambarsa darangkon kal·na nangchongmota aro kal·chongmotbo ineba drakbaba dongja mo. Nagemingna an·ching bebel damgija, anga video-ko jora kal·e tarataenga mo. Nagemingna an·ching bebel damgija direct number aro hit number-rangko nie ra·enaha. Direct number aro hit number-rangko niana skangba ripengrang na·simang saobarang angni video-ko gital ong·e niengachim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, like ka·e donangna gita gualpanabe mo. Mainanoba angaba na·simangni dakchakaniko nanga, angaba na·simangba angni dakchakaniko nangachim mo. Indiba anga joton ka·oba na·simangna success ong·atna gita man·jaenga. Indiba da·al 1 tariko mai ong·gen mo, Sukrobar salo an·ching nisoe nina. Nagemingna ian direct number ra·baenga. 10 aro 46 aro 37, aiya, tes sala, 37 aro 76 mo. Iarangko direct number-o ra·baenga. Ia direct number-nikode na·simang ia 37-koming aro ia 46-ko na·simang batkale kal·angina gita man·gen mo. Na·simangni esaprang ba idea-rang baksaba meliengachim ong·ode, na·simang jebat bangkiko normal-o kal·angskana gita man·gen mo. Nagemingna na·simangni esaprang ba idea-rang baksa meligenchim ong·ode kal·ange nibo ba na·simangni idea-rang ba esaprang baksa melisangjaengachim ong·ode kal·gijaba donangsrangna gita man·aigenmo, ripengrang. Dakemingna an·ching hit number-ko nie ra·skainaha. Hit number. Hit number-o baitarangko ra·baengana. Ian 57, 57 aro 68 aro 43 aro 29 mo. Iarangko ra·baengane, ripengrang, hit number-o na·simangni esaprang ba idea-rang baksa meligenchim ong·ode na·simang ianiko 57-koming aro ia 68-ko na·simang batkale kal·e nina gita man·genmo. Na·simangni esaprang ba idea-rang baksa meligenchim ong·ode, dakemingna na·simang jebat bangkiko normal-o kal·angskana gita man·genmo. Beben ripengrang, na·simang number-ko kal·engon an·tangtangni esaprang ba idea-rang baksa melienga ong·osa kal·aibone. Mainanoba iade number-samo. Darangan kal·chongmotgen aro re·bachongmotgen ine agana gita man·ja. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni esaprang baksa meli mancharakosa kal·srangaibomo. Dakemingna da·alna ra·baenggipa video-de uarangsan·gen, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabone, ripengrang. Dakemingna video-ko dontongna mo, sakantikon mitela aro sakantian man·angchina mo.